Олох туохха тиллэрэн ол эмпин иһин биир аҕалан хаалаан аллараа туохха уурар этэ. Ону тиэстэллэр, туохтар таһаараллар, ону таһаардахтан дьоно. Бастаан киирбэр буллаҕына отун туох көҥүллэммэт буолар. Бастакы химиялар баһтаалбаккабын эрэй бөҕөнү көрөн сразу реанимация кирэҕэ. Онтон онтон таххан баран дьэ ол ийэбит тугунан командатынан иэр быһа тэннэ. Иһин арай тиллэн киирэн барабын истэхпинэ. Онтон быраастарым булан ылан эмиэ бобуулаах хайабаттар, көҥүллээбэттэр. Онтон эмиэ иккистээн эмиэ химияла киирбэ эмиэ хатаан кыайбаккабын реанимацияны килээбит. Онтон дьэ ол онтон ыла дьэ кыһыаммын ыламмын сиир буолбутум. Сиэттэ эһэниэ буола киирэр, тиллэн кэлэбин аны туохтарым анализтарым иһин тупсан киирэн бараллар. Онтон аны тэн онно биир араастаан сииргэ эмиэ арааһынайда. Аһары иһиэм истэххинэ аны түһэрэ сатыыллар бу химиянан биэрэннэр туохпут барыта анализтарын куһаҕан буоллахта биирдэ хаҥаттаан хаанньан кутаннар эмиэ хайыыллар таһаараллар. Ол оннук дьэ араастаан хачайдаан оннук дьэ таба билэр. Аны ол Андрата Танайдьан Успаева олох көмөтүнэн маны хиэнис, хиэнис киэнинэн олох хайааммын сирдэтэн сиэн олох күнтэн күн дьыаламмын аны атахпар тура хааман киирэ бардым. Олох ытар киһитим буолар. Онтон дьэ абаранан олох үчүгэйим бэлэ. Кэнники олох аны бу кими Алиса Наступаевна көрсүөхпүн баҕарбытым. Буолатана киһи бэйэтэ туспа баҕалаах буолар эбит аны. Оччо үчүгэй аһынан аһааммын олох тиллэн эрэбин диэн. Ону аттыбар сытар дьоннору дүрбү эмиэ көрдөрөн манныгы киэн диэн үбэлии сатыырым биир да киһи булуммат наар балыһа эппитинэн Биир нуучча уолугартан иһэппитим олох үөрэн аҕай турбута мин сүүтүк үлүйдүм диэн. Билдик даҕаны үчүгэй эбит диэн. Аны иккис тугун эмиэ быраастарга тутуллаан таһатаан көҥүллээбэттэр була. Ону киһим буотун түбэтин быһа көстө, оо, көҥүллэммэт эбит биһиэхэ испэтэҕэ дьэ оннук бараахтаабыта оннук кыайбакка, химиятын кыайбакка. Онтон тиллэн бараммын дьэ ол туохха Москваҕа бараммын пять түһэн барбытым. Арай сүгэ курдук онно Тэһимми итэҕэйбэт олох барыта барбыт туһуохтуу диэн. Ону бастаан ол киирэн булааччы туох дьэ костный мозгка булан туох дьэ хатаабыттара. Донорда булун диэн. Отуон олох бастаан тиийэ буотун тум дьаарынан хоайта ол туох. Куйтаабыккын диэннэр олох оту үрэхмэ хайыппыттара. Көрөбүт көрбөппүт дьэ. Төрдүс зданиялаах үлэ туот ол киһи диэн. Онтон дьэ кыбылы химиялаан хайа хими хата күстэрнэ ыланна хайабыттара. Ылбыттара махтал диэн. Ото химияламатахпын эмиэ өлөр буламмытым. Онтон аны химиябын хаттаан кыайбаккабын эмиэ өлө сөп. Аны бу баас баар буолан онтон тиллэн кэлбитим. Инник адаммын бааска олох үгүрүйэбин онно олох баралыга туйаара онно махталым халым. Онтон бэрэ туохтуй. Ол турамаанча ол Москваҕа баран пять кытыйыанга биһиэхэ Якутскайга суох аппарат онно баран түһэн кэлэҕин диэн. Инньэ гынан дьэ ол Москвалааты. Москва тиийэн баран сразу хата мин дьолбор ровно успейдаан тиийдим ол түһүөхтээх кэммэр онно киирэммин пятка тылга дьэ буһан түстүм туохха. Ол улахан онкологическай центр була Москва гинэ. Ону түспүпүн кэннэ дьэ чуть-чуть демес миитэ кэтэһэҕин дуу биитэр дойдугар результаккын ыытал бүттүн диэтилэр арай. Кэтэһэбин диэтэ, оччо тема хатах кэтэһэм диэн чөдөннөсүнэ кэтэһэм. Олордоо кэтэһэн. Еще батька дэстэллэр. Онтон дьэ арай маннык туохха туспа хоско киллэрэн баа консулин курдук эмиэ быраастар барыта олороллор онно. Нүгүт бары көрөллөр, результаккын көрө-көрө бэйэ-бэйэлэрэ бэстэннэ көрөллөр. Онтон арай туран кэллилэр. Туран кэлэн баран ырыстарын таһыннылар. Мин өйдөөбөтүм аҕата. Онтон помню миссия етилер. Эми хата өйдөөбөтүм баста хакылы бирбеттээ тахат. Оттон биирдэ дьох өйдөөтүм. Уу турда үчүгэйдим. Ойын турдум. Үөрүүм олоо анара кынаттаммы киһиэхэ үчүгэй диэтэхтэн наһаа үчүгэй буолар киһи буолар. Туох бары бардарай тиллэ. Дьэ ол кэнниттэн дьэ кэрийэн ол Питеринэн барытын амараабыт. Ол курдук күлэйдээн кэлэн билиҥҥээҥҥи була үчүгэй буолар. Ийэбэр бу